Nang ke dak sel order li nang rat ave. Pila? Nang ke dak ke, nang ke sel order ave, ke order li nang rat ave. Public. Nang public kali, nang dak nangli. Lake nelitum pu chingki po sel order do, ke order nelitum chingki. Pila? Nang dak kali. Complain itum mane complain do. Complain longle nang ke. Pila longle ke? Nang rat ave dak ke. Pila rat ke? Nang rat ave. Nang than nang nang rat ave nang ke. Nang ne supu mati. Nang ne punu cholo. Nang kali rat, pila rat ave ke? Nang rat ave. Pila rat ave ke? Dak nang sel order ave. Ka order ave. Nang ave, nang ave. Ave thik. Lake nelitum pu chingki po. Itu sok. Chokche lapen ke. Chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া? Nang hin pen. কিয় charge কৰিছে? Charge pule ke. Nang sang nang than ke. Ha? Sang nang than ipo. Chingki po, ka order chingki po. Pila ka order ke? Nangphan ma authority nangpi ke. Sang than ipo nangphan authority ma nangpi ke. Nelitum dak sel order atum pen, nelitum sel order pila authority nangpi, nangpaklang order ni nang front ke ave. Complain sora na. Sang than ma lo. Nang ma lo. Pila. Oi, nang ta public. Nang ta public. I am the public. Ne sel order dak ke, nang ta ne ke member dak ke. Member. Shareholder kente. Nang kan chingki na. Oi, ne rong si nang dun kente. Ko nang ke ta kher. Nang kachibong tong nelitum ke bang. Oi, kalang. Solution ke bang, nelitum ke bang. Solution ke bang na, ke bang na, ta dun ke nang la. Nang, nang, nang. Chok, chok, oi. Nang, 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 nang. Karbi Anglong ko, citizen. Lens an, lens arul lo ta, arul lo. Arul si arul lo. Arul sama kan, sama kan, arul sama. Lahai kadokave officer pen contact number nangchipidun kadokave ke madu authority lo. La nangtum sel order pen kachingan latum bat lo. Lake tum ta office chingki na. Dak ko. Nang allotment ta ho, jat ta ho, nangli order tang ho. Complain lo choklo. Complain lo thala ba ya. Chalo, chalo. Sang nang than akam abang ke stop kuda. Laso abang kali, so. Tapi ma tum hala. Chingki beri, tum chithala. Chithala labang ini tak koyo. Sitame kolor pen nangning chipat. Cholo. Bylaw lo. Bylaw lo, bylaw ke. Law ke, halo selam ke. Order lo, paklang, paklang. Cholo, cholo, cholo. Order lo paklang thetha. Nangli ta chidang ta chidang. Nangli ta Karbi Anglong amonit bo, Assam amonit kali bo. Bihar amonit kali bo. Opposition ase, opposition. Campaign aseng kali mane campaign aseng non sang kethang ada pilo. Society. Ladak ke homobai ji ma. Member bole Kopi posi tengah mi. Bang, ekdom nong bang le. Lasi netum ke laso ateng si kam them nangkokpo. Ako jongsi bisa se la complain atum, jongsi bisa se pon la complain atum, non latum nong paparon tha. Laso chiklo thom asang he, latum nong paparon tha. Jongsi pachitang thek pulote, netum hang punon papuna. Tangte non nangkele nangji asang an ke nangle atum ma? Chiklo jon apharman dolang. Chiklo jon, chiklo jon apharman nanglelo. Chiklo jon apharman nangle lang. Lasi laso chiklo angbong si nangleji. Hadak ta lang ithi do, pini son pen ni pini hadak sang soldet. Tangte kedamtang apor sitame lapuson ke short pon dopik pik ma? Ke short ke chethan avelo lasi. Hala ke short along kopilo nangtum ke manage ni? Ke manage ke netum ke ya, adhu pen lin dundedet. Monit tongkedet pu lin dedet, titi adhu along ke dordet pon dun 5 quintal, 6 quintal, lason chenamsi. Methangsi. Methang chenamsi kene papeng nangkok. Athe latum jongsi latum aphan tangkedet pu latum pen public an chibhong nangpo, beneficiary pen ta. Laso ajoine pensi netum kene dukan along nam nampo. La bang ko-an bang thomkep aphan chetangte, ba bang thomkep aphan chetangte pulote, dukan along namsi, bang methang, dak lem, i methang lem tangka, methang tangka, joi kili adhu pen secretary tangka, lasonsi pachetang, pachetang tang. Donation do. Nan dolang, dak ke aphrang obden hu ke daily donation pi ke baduk aphan ta nakuri re pin pi pik pi pik banglo. Ta online mangjui pen ke piune. Piune angbong sita na ekdom otha ave pin atum aphan son. Kisuman khatir aphan pinangji pu atum aphan son. Ke adhu pen ke i pocket pensi sang nam piunpo kali pulote dak asap ke ni pulote he non son pipi ako kadu te hedi. Ek bag lason ejat hang koki donation dopik. Ani si son son sorkari gaonbura atum along ta dopik topai lo. Binangpo. Mane party bangpo. Anke lahai ke netum ke latum pupo sang do pulo mati. Sang tame nangpi nangji. Ke sang le pu sang ke dorde pu si ako sang pithu nang pu thik unpo. Lasi lahai upai besi pini nane nana ili churi tangka tame suri isi pharo pho ke pinang nang suri isi porjonto ke donation ta akapek thoi pinang rong ke pon. Lasi kejoi o ke kali. Ale dak tu nangcheplang tap latum si kejoi. Dak keklem nung ke tum si chinilo sung tum. Lasi lason na atum he jok ke latum. Langtum amethang shareholder adim lo, amethang chekomplain damdet he latum. Di. Anle bang. Anle bang dak. Ako la dak shareholder atum aphan an ne pupe. Ati latum ke nangcharjun ne nangsot lo latum. Latum ta odhikar do mati. Latum aphan ne hadak kengvai badi. La 1 quintal 5 KG পাইছে। 1 quintal 5 KG পাইছে, এতিয়া পাইছে? হৈ গ'ল তেতিয়াহ'লে। এতিয়া ফুল পাইছে ন? ঠিক আছে। আগতো আগত কিমান পায়? মাহ হিচাপতে দিয়ে। কিমানকে পায়? 32 কেজি দিয়ে। 32 কেজি। 3 কেজিটো মানে কাটি দিলে। কিমান পাব লাগে এনে? 35 কেজি পাব লাগে। যিমান পাব লাগে সিমানটো নাপায় নেকি সদায়? নাপায়। আজি পাইছে? আজি প্ৰথমবাৰ পাইছে নেকি? আজি প্ৰথমবাৰ। ঠিক আছে। Bang ko-an, kopi a-card abang lo, AAY ma, mate BPL lo? Alo paklang tha. Labang ke BPL lo bo. Inut along linpho kelong nangji asang lo bo. Bang ko-an apharman lo nangli pini longpon. Bangpho. Bangpho pulote linpho ke ko-an po? 9 kg pitulo, anke total ko-an lo longtang ke, sob pen bang pen? 75. 75 kg. Longverlo ke di na. Longver. 75. Non na 3 kg nangpaplenglo ke di. Nangpapleng. Aphrang phoket linglo bo. Bosta si. Kedamtang arni pen ta lason pakom. Koson ne chininelo ne. Ko-an an lo longpon ke? Hala chininelo bang la. Ber dunlo ke la. Nanglim dun. Ko-an an lo longpon pon ke kedamtang arni pen ke? Nanglitum la sang. Bang dak pen nanglim ke dun pon. Chot. Nanglitum chinghap se ma? Hisap se. Dak ta langdunde ma? Lang ke langdun seta la-an lo pu kopon te. Quintal 5 kg pen non ko-an lo long ke? 94 kg an lo. 96. 96 kg verlo. Mane sa, ko-an 1 quintal ko-an kelong nangji ke? 5 kg. 96 pulote, puna sari, 9 kg abang thanpon lo bo. 94 kg pen non kelong. Latum hai kachingki aru le chingki ta ke le ke lan belo. Than pakan nangli. Than pakan. Than pakan. Jai, ala nangli kelong nangji ateng pen. La 1 quintal 5 kg kelong nangji ateng pen longlo ma nang? Longlo ma? Longle. Longle. Ko-an lo kelong ke? Ko-an long ke? Longle mane bang nangteng lo bang la ibek lo. 50 half. 50 kg half. Kali, kali, la nangli 1 quintal 5 kg, laso asang aphai abang. Nangli long ma, long ma. Longpon ke? Longpon mane la bang, la bang itu. Nai, na, non het jong nangli pu 94 kg vet pu. La 1 quintal kelong nangji asang lo ma? Oh, 1 quintal 5 kg. Oh, laso asang abang si non abang ke komchet lo bo. Komchet. La kan batai si. Nangli dak ke kopi do authority ke pusi nangli authority avelang ke SA netum ke public interest aphansi vang. Public atum pen netum complain nangvanglo netum aphan. Netum ta social media along atum pidetlo, phone nang call lo. Laso ateng pensi netum dak vanglo. Neliphan public atum si vang phone nang call lo. Je Assam government pen India government ke pangdak-etlo je non achiklo ke chiklo jonthom sangpinji June, July, August. AY atum abang ke 105 kg, lapen priority household atum abang ke 15 kg. Chiklo jonthom pulo tangte priority pulo tangte 15 kg lo ke di. Komane bangpho pulo tangte 75 longpo. Ba komane bangphli pulo tangte 60 longpo. AY atum abang ke lake 105 kg longpo. Tangte pini nanglitum nangkehumri pen kopilo kachekang long? Theklongle sang nangthanlo. Inut along isi AY atum aphan ko-an lo, AY le BPL, 30, ko-an lo bang throksi pen alangliphan 7 kg ingthon perlo. Te latum order nangpaklang haihe. Ke order avepin pensi sang kangthanji, komat latum aphan order api ke? Komane CM dokok ma nelitum aphan dom nang-api ke? Komane MLA dom kene dokok ma nelitum aphan dom nang-api ke la? Lasi lason abang ke prapjin pen abang ke Karbi Anglong ke laso mission ke lake ingtontin atum ke. Sang public atum long-et nangji. Public atum long-et nangji lake. Public atum long-et nangji. Public atum long-et tik ke nelitum ke lake chesong abang ingtontelo. Laso mission ke lake ingtontelo. Tane Keduk kelak asan kangthan pensi nanghem chepaplang pu komatlo atum mati. Kelunai abang lo lake. Kelunai abang mati lake. Lasi lason abang ke ington nangji. Lake emek renglor si corruption keklem, kosonsi kelangdun dingpo. Emek renglor angden si sang nangthandun bagi ne langding un-e. Alanglitum langding thai, komat ne langding thai, netum langding un-e netum ke. Athe lason ke ilitum aphan jakong nangpipe. Order ta ave, sang kangthan nangji tho, kopine kangthan nangji tho lake order masi ave, lasi prapjin pen department atum labang ke stop sirak nangpo. Lapen department non hela ne officer pu, nangli ta complain un ke lake. Ese nang ta public pu nangpu nephan. Lake neli along non voice record ta do, supply officer pu nangli ese public nangli complain un pu. Latum malon chana nangai pu abang ke. Sang kangthan ma authority kepi latum aphan. Keduk kelak asan ingthan un-e komat authority kepi latum aphan. Ha? Lasi lake prapjin pen abang ke Karbi Anglong tame labang ke stop nangji. Netum ke la stop tetik, laso mission chunche tik, netum ke kachesong abang ington detlo. Lake pini dak penap konane. Athe keduk kelak sang ilin ajoine, ane om ajoine si monit atum hajira kachongdat. Si sang kangthandun pen netum kosonlo chechak dinpo. Hiu lapen ining ke monit pu abang ining do nangji. Sang ingthan nangji pu komatlo latum hangke toi ke. Department atoi ti.